Zeneral De Commarmond. Mersi, Msye Speaker. Msye Speaker, bonn apremidi, bonn apremidi tou bann Manm Onorab isi prezan e piblik Seselwa ki pe ekoute. Msye Speaker, diskour prezante par Prezidan Larepiblik bomaten i enn sa bann diskour ki'n met nou pei, in donn nou pei, si ou le, son vizyon. Si nou kapab dir, Prezidan Faure in ekri, si ou le dir, en lot sapit ansanm avek pep Seselwa. E bokou dimoun ti pe kestyonnen tou resaman si Prezidan ti pe ekoute, pe tann nou, sa bann konplent nou pe fer, menm dan serten koze, dan serten sirkonstans dan nou Lasanble atraver bann diferan Mosyon, diferan pwen ki nou'n mete, nou pe wonder si Prezidan pe tande. E mon krwar sa diskour ozordi i kler pour dir nou annan en Prezidan dan Sesel ki pe ekoute e ki pe ekout atantivman sa ki pe ganny dir e sa ki pe pase dan nou pei. E atraver sa lekout, Prezidan ozordi in vin, si ou le dir, devwal direksyon e son vizyon, direksyon nou pei e son vizyon ki i annan pour nou pei. Dimoun osi ti pe demande, eski Prezidan i annan en vizyon? Mon krwar atraver sa diskour pour nou tou keksoz i kler. Me sa vizyon e sa direksyon ki Prezidan Faure in set, i kler i pa pou kapab zis reste li tousel la, akoz li i en dimoun. E lafason ki sa in ganny mete, nou bezwen nou pep pour anmenn sa vizyon devan pour fer li vin en benefis pour nou tou, pour ki nou tou nou santi nou benefisye avek sa vizyon ki li annan. Si nou rapel, Msye Speaker, i annan en pe letan pase, plizyer lannen, kot mwan, mon enn sa dimoun ki'n met en pwen dan Lasanble ki'n dir pour dir nou bezwen travay dan en fason kot Seselwa i santi li annan par dan sa ki nou fer. E la nou ti pe koz lo nou lekonomi en pe, me la ozordi sa par ki nou devret annan ladan, dan sa ki nou fer, i al plis ki zis lekonomi. I vin dan politik, i vin dan tou devlopman sosyete. E si ou le, sa ki'n ganny met devan ozordi, nou tou nou bezwen zwe nou rol e annan sa par pour fer li marse e konkretiz sa vizyon e sa bann lide, e anmenmtan pour ki nou tou nou benefisye atraver bon rezilta ki i ava anmenn nou. Ki nou'n vwar dan vizyon Prezidan, i kler, i annan de trwa keksoz ki sorti byen, byen kler. Enn, nou vwar pour dir nou sosyete, nou pep pe dir, atraver byensir sa ki Prezidan in dir, ki nou pa oule lapovrete, nou pa oule drog, nou pa oule divizyon, nou pa oule viktimizasyon, e nou le lape e nou anvi travay ansanm. Anmenn mwan la lo sa issue koabitasyon, Msye Speaker. Msye Speaker, se en keksoz ki pe mars, mon kapab dir mwan, byen dan nou sosyete ozordi. Sa sityasyon koabitasyon i fer ki nou Lasanble Nasyonal pe zwe en rol enportan e menm tre enportan atraver bann diferan Mosyon, diferan keksoz e Lalwa ki ganny diskite, debat dan nou Lasanble, nou vwar pour dir lotorite Legzekitiv i pe ekoute. E ou menm atraver Leaders Forum, Onorab Leader Lopozisyon, ou menm Msye Speaker e mwan, nou'n diferan moman diskit avek Prezidan pour diskit ansanm, pour vwar sa vizyon ansanm ki nou devret ale. Nou vwar atraver bann diferan komite ki Lasanble in fer e pe travay serye, en kantite travay bann komite pe fer, se zisteman pour amelyor keksoz, pour fer ki i annan en forum pour diskisyon e plis diskisyon. Sa i bann keksoz remarkab e fantastik ki pe amelyor, si ou le dir, sa leta nou koabitasyon dan nou pei. Me malerezman, Msye Speaker, lo sa pwen, mon anvi dir osi e fer remarke ki i annan improvement ki nou bezwen fer. E nou Lasanble Nasyonal pa kapab letan dan en kote i pe fer sa bon progre lo baz nou diferan parti politik ki egziste dan Lasanble, me lo lot kote nou war bann staff Lasanble ki pe servi Facebook, ki pe servi social media pour denigre, si oule dir, sa bon travay, pour met sa bann keksoz ki pe donn en move persepsyon e en move zimaz tou bann bon keksoz ki ou a kapab pran ansanm avek le de leaders lo en lot nivo, letan nou ava koze pour ki nou amelyor sa lantant, nou amelyor sa latmosfer dan lekel sa koabitasyon i a pe marse. Mr Speaker, nou vwar osi ki dan sa speech ki Prezidan in fer, in koz lo en kantite pwen, en kantite vizyon. Par egzanp, nou'n tous lo lekol, lotonomi lekol. Mwan, mon anvi tous en bout lo lotonomi lekol, akoz lannen pase, a lokazyon Teachers' Day, ansanm avek bann teachers lekol Cascade, ler mon ti pe koz avek zot dan mon speech, mon ti fer zot konsyan pour dir ki zot bezwen get lekol dan en lot fason e konmans prepar zot pour lotonomi, zisteman, lekol Cascade. E la nou vwar pour dir Prezidan in mansyonnen ki nou bezwen al dan direksyon lotonomi tou bann lekol. Pour mwan sa i en keksoz fantastik. I pou met an valer zisteman sa konsep kot nou vwar pour dir ou bezwen en kominote pour fer elve, fer grandi en zanfan. E alor la, nou vwar pour dir empowerment i pou bezwen dan lanmen kominote, dan lanmen management lekol e dan lanmen bann paran. E lekol Cascade i enn sa lekol, par egzanp, ou'n tann mwan dir dan Lasanble lot zour, kot nou deza annan en komite, olye senk, sis komite, nou annan en komite ki pe travay ansanm avek management lekol pour zisteman anmenn keksoz dan sa direksyon. Lot zour nou vwar dan Bidze pour ki i annan osi bann lekol ki pe ganny tax permisyon pour kapab ganny en pe larzan atraver bann CSR. E sa i an menm tan dan sa direksyon. Krwar mwan, sa lespri pour nou kapab fer lesanz, pour vwar ant lekol gouvernman ek lekol prive, ant lekol gouvernman, bann ki pe reisi ek bann ki pa pe reisi, sa ki pe perform byen, mon krwar i enportan ki annan en lesanz, en diskisyon ki marse dan sa direksyon pour vwar e share of experience pour kapab konmsi fer ki nou tou nou kapab bouz ansanm pour ki annan en amelyorasyon dan nou bann zanfan ki sorti dan lekol. Akoz sansan, nou pou anmas nou en sitiasyon kot nou pou ganny bann move zanfan, move zelev ki sorti dan lekol, e sa nou pa pou kapab fer much avek dan lasosyete. Nou bezwen nou ki bann zanfan ki sorti lekol i vin bann adilt responsab, egzanpler, travayan, e non pa bann droger, bann voler, parey in ganny mansyonnen dan nou Lasanble. Alor, dan sa direksyon, nou tou, mon demande, mon lans en lapel dan bann distrik, dan nou pei, ki nou tou nou travay ansanm dan sa direksyon pour kapab anmenn en amelyorasyon. E nou dir ki la, Minister, sa vizyon ki annan, sa bon vizyon, i a fer ki definitivman i pou annan mwens dimoun ki pe travay kot Minister. Sa i a permet Minister pour reflesir davantaz lo polisi, lo bann polisi ki egziste, e pour gete ki mannyer kapab sanze, amelyore, pour ki lekol prezan i a met an valer polisi e vizyon ki gouvernman li i anvi al avek. Dan sa loptik, i enportan osi ki bann lezot lenstans, e mon krwar sa in ganny fer kler atraver speech Prezidan, kot dan bann diferan lantrepriz piblik, parastatal e regilatwar, kot i annan en kantite sanzman ki'n arive, bann nouvo board, ensidswit. E tou sa i ganny fer pour ki pep Seselwa i kapab partisip plis. E nou'n demande sa. Nou tou nou'n demande pour ki pep Seselwa i kapab partisip plis dan lavi lekonomi e sosyal son pei. E atraver sa bann diferan board, nou vwar pour dir i annan mwens dimoun ozordi. Lontan nou ti pe konplent ki ti annan enn ou de dimoun ki lo preske tou board. La nou pe vwar pour dir sa pe ganny, si ou le dir, dissolve en bon pe, e ki bokou plis dimoun i ki pe kapab partisip dan bann board. E la i enportan remet lanfaz lo vizyon Prezidan dan sa direksyon. Se ki gouvernman i fer polisi, e sa bann polisi nou'n dir, i bezwen tous dimoun, i bezwen tous nou pep, akoz nou pa fer polisi zis koumsa li. Sa bann polisi bezwen annan rezon e i bezwen dekoul pour benefis lepep Seselwa. E alor, dan sa sans la, chairman board, son board li menm, ek son CEO, i bezwen annan sakenn son responsabilite pour ki sa bann polisi i ganny zere korekteman, i ganny manage properly, e ki fer ki nou war benefis ladan. E son sistenm raportaz i bezwen osi lo en bon nivo, e ki si ou vwar sa trwa pwen kardinal ki Prezidan i baz tou son vizyon lo la, savedir accountability, bonn gouvernans e bon zerans, e tou sa i fer ki nou pei i kapab al delavan avek sa bon vizyon. E si ou le dir, across government, sa trwa eleman i a kapab, si ou le dir, vin sa pilye dan lekel tou nou devlopman pei i a mars lo la, e sa legzersis i ava anmenn en benefis pour nou pei. Dan sa sans, ler nou ti pe koz lo ledikasyon taler, e anmenmtan lo kestyon lanplwa, nou'n vwar in ganny touse, in ganny dir ki anviron 4% nou popilasyon travay i unemployment rate, konmsi popilasyon dimoun ki kapab travay pa pe travay. Me sa li menm i en one digit sa, en, 4%. Mazorite dan bann pei, ou pou vwar pour dir i plis ki 10%, or 9% minimum, on average plito, kot i annan unemployment. Savedir nou deza i en bon siny 4%. Me selman letan ou get li vizavi lakantite etranze ki travay kot nou, dan nou pei, be i kler, i kler pour dir si tou sa 4% ti dan lanplwa, ti pou napa en problenm lanplwa. Unemployment. So, alor, sa deza i en lendikasyon ki dir nou, pour dir nou'n telman devlope, nou annan travay pour tou dimoun. Be prezan nou bezwen met sa travay pour tou dimoun an pratik, e i annan de trwa keksoz ki vin an zwe la. Enn se ledikasyon. Si petet, akoz kekfwa ou kapab dir sa etranze i pli kalib, i pli kalifye ki sa Seselwa. Alor la, nou bezwen pous sa eleman, pous sa pwen kot nou bann zenn, nou bann zanfan, i bezwen aprann, aprann e aprann pour li kapab form son lekor korekteman, pour li kapab zwe son rol e kapab ranplas sa bann etranze, si ou le, dan nou pei, pour li kapab definitivman kalifye pour en travay. Dezyenm keksoz anmenmtan, se ki i bezwen annan retraining. Nou'n koz lo retraining letan nou ti pe koz lo transformasyon nou sosyete, letan ti annan problenm ekonomik la. Letan nou ti pe dir nou bezwen revwar bann dimoun dan lanplwa, bezwen reform zot, be sa mon krwar i annan en mankman la, e ki mon lans en lapel avek bann lenstitisyon, SIM e tou, ek bann lotorite ki annan, pour ki vreman nou vwar kote ki nou merit al fer retraining. Savedir dan bann course ki Seselwa i kapab, sa bann dimoun ki pa travay, kapab ganny en sans pour zot reantre dan lanplwa, reform zot pour kapab ganny en louvraz. E i annan dimoun petet ki le al osi pli devan. Nou bezwen donn zot sa bann loportinite, sa bann sans. Me anmenmtan, i bezwen annan lankourazman, akoz unemployment i pa zis vin koumsa li. I bezwen annan en lankourazman. Alor, letan nou pe revwar sa kestyon public service la, kot prezan pandan Public Service Commission, e mwan mon welcome sa, mon krwar i deza tar, ti devret vini pli boner, me les li, pli mye tar ki zanmen, me ler i vini, sa, e mwan mon demande ki vin vitman, alor sa Public Service Commission i devret rod en fason ki i anmenn sa kestyon public service lo en lot nivo, ki permet vwar dimoun, travayer Seselwa, ganny peye korekteman. E la i anmenn mwan lo kestyon vokasyon versus zis en job. Nou, nou pa kapab pe mazin zis en job dan nou pei. E se sa ki nou bezwen rode, se sa vokasyon. E nou'n vwar dan diferan, i annan kat gran area kot nou vwar ou bezwen dimoun avek serten doue, serten lanvi, serten pasyon pour kapab fer travay. Par egzanp, annan teachers, nurse, lapolis, menm solda nou kapab dir, firemen, nou met zot ladan osi. Sa bann kategori travay, travayer, i demann ou bann bout kalite spesyal. Si ou le dir, ou leker i bezwen la. I pa zis en job ki ou pe fer, me ou bezwen pe travay avek serten pasyon. E la nou demande ki kondisyon e lapey bann dimoun dan sa bann domenn, i bezwen ganny gete, e zot pansyon an menm tan. I bezwen ganny gete dan en fason ki vin en incentive pour zot. I fer zot, enn, anvi al travay dan sa direksyon, parey mwan en kou, Mr Speaker, letan nou ti deside pour vin en teacher. Ou vwar, e an menm tan, pour deside pour reste dan sa profesyon. Alor la, nou bezwen pouse pour ki sa i ariv byen e vitman. E an menm tan, si i annan en benefis lo son pansyon, savedir son pansyon i korek, e son bann kondisyon i korek, i ava reste, i ava vini. E alor la, nou ava kapab ganny dan sa bann domenn, pli bon kalite dimoun pour kapab anmenn sa bann servis lo en lot nivo ki nou pe ekspekte. Akoz nou ekspektasyon konman pep, en pep nou i mont en kantite nou. Nou egzizan en kantite. Me pour sa legzizans ariv lo sa bann nivo, i enportan ki ou annan dimoun kalifye e kapab pour desarz sa responsabilite. E an menm tan alor, i ava dekouraz lezot dimoun ki zis le rod en job. Alor tou dimoun i ava kapab rod plis ki zis en job. E dan sa lespri la, i annan definitivman en koneksyon, en relasyon ant sa avek sa issue laz pansyon. I annan de keksoz dan sa laz pansyon la. Nou laz pansyon nou sipoze 63 an. Selman lot zour, letan ti annan bann zafer reform, e reform nou deside pour dir, alor, na 60 an ou kapab retire an menm tan. Be prezan sa in fer dimoun nek i retire 60 an. Konmsi otomatikman nou laz pansyon retirement dat in desann. La nou pe remet li lo 63 an. Sa ki pe sey dir, i pe dir dan 5 an, met nou pare, akoz dan 5 an sa nou pe dir i devret arive. Be an menm tan, sa 63 an pou vin 65 an, sa i pou bann dimoun sirtou ki li i kapab deside pa travay li. En dimoun dan nou pei ozordi i deside pa travay, ler i ariv 63 an ozordi, kontan pa kontan, gouvernman i donn li 5050 roupi. Be nou pe dir ki la prezan, dan 5 an la, sa laz 63 an pou vin 65 an. E prezan la, ou a ganny, konmsi i vin dan en kote, mon get li mwan, konman en dekourazman, si ou dan lanplwa, ou a ganny li 63 an ou. Me si ou pa dan lanplwa, ou pou ganny li 65 an. Mon pe get li koumsa. Me selman still sa i en debate ki nou bezwen diskite e vwar ki mannyer i kapab annan bann lezot pwen ki Seselwa kapab partaze e ki nou kapab vwar ki mannyer nou kapab al delavan avek sa. Me selman, i reste kler ki nou popilasyon pe vyeyi. Lot zour nou'n ganny dan en workshop avek Minister Sosyal, nou'n vwar, e Lafanmir, nou'n vwar pour dir, in montre nou klerman pour dir si nou pa fer atansyon, nou pansyon pa pou kapab ganny sustain. So, tou dimoun pou napa pansyon. Either nou dir, ok, nou kontinyen koumsa, epi de trwa lannen, dan plizyer lannen ki pe vini, nou pa ganny pansyon, or nou konmans aranz nou la, e nou vwar la pour dir pansyon li menm son rate in ogmante, e in vin, i annan 1% ki nou pe ogmante apartir Zilyet la, ki nou bezwen azoute lo nou pansyon kontribisyon. E alor, i fer ki, si nou pa fer sa bann demars la, nou pou bite avek sa zafer pansyon. Mr Speaker, sa osi i anmenn mwan lo en lot issue. Lo kestyon laproprete. Nou'n dir taler ki nou bezwen, nou pa oule laproprete. Me ou vwar sa issue laproprete, Mr Speaker, i pa en keksoz ki zis nou rode. Dan Prezidan in dir dan son pase partou, i war pour dir i annan devlopman dan en kote, me selman laproprete dan lot kote. Sa laproprete, mwan, mon avi, i relasyonnen avek lezot keksoz. E sirtou ladrog. Me an menm tan, i enportan ki nou fer en refleksyon. Lekel ki dan laproprete? Ki kantite ki annan? Eski pei i deside li, parey Nasyon Ini in donn ou, dir mon krwar si ou viv par anba, sepa, 1 dolar par zour, ou pov. Nou, Sesel, i pa koumsa. Me ki sa baz, ok? Ki sa baz ki nou dir pour dir la, sa isi Sesel ou dan laproprete. Ki sa standar, ki sa barenm, parey nou kapab dir an term kreol, ki nou dir la la ou dan laproprete. E ki kantite ki annan? Ki kategori dimoun? Alor, sa bann lenstitisyon, Minister Lafanmir, Welfare, ensidswit, i bezwen fer travay statistik, i bezwen fer travay konpreansiv, en travay ki byen, en travay ki donn nou en lide kler lo kote sa lapovrete i ete e ki mannyer nou pou kapab adres li atraver sa bann barenm e atraver osi lakantite ka ki annan. Sansan, nou pou kontinyen zis donn welfare, donn welfare e donn welfare. E prezan, nou tou nou pou konplent, pa pe donn sa bann ki fodre gannyen, bann ki pa gannyen ki gannyen, ensidswit, e lakantite lalis dimoun ki pe ganny welfare pou zis ogmante koumsa menm, san okenn vizyon. Alor nou demande ki en legzersis serye i ganny fer pour ki an menm tan selman, kestyon welfare i ganny regete osi, akoz sa bann weights ki ganny servi, mon krwar mwan, i devret ganny regete. E dan sa loptik, mon konnen lo nou kote latab, nou annan en mosyon demen, si nou ganny letan, nou pou diskit demen, sinon semenn prosenn, zisteman dan sa direksyon. E konmsi nou ti konnen Prezidan pe vin dir sa bann zafer, e ki nou, nou ti'n met nou pare, e mon krwar nou a ganny sans pour Lasanble antye diskit zisteman lo sa issue welfare, lapovrete, pour vwar ki mannyer nou tir nou pti pep dan sa sitiasyon. E nou kapab sorti ladan, Mr Speaker, e nou merit sorti. Mr Speaker, ler nou'n koz lo sa kestyon koabitasyon taler, i annan en pwen ki mon ti anvi petet met en pti lanfaz lo la. Sa Truth and Reconciliation and Anti-Victimization Committee la. Sa issue nou'n vwar dan sa de komite, lakantite ka ki'n vin devan, ki nou menm nou, nou dir, be sa konmsi i pa ti pou difisil pour nou kapab rezourd li dan en serten fason. Mon konnen sa travay formidab ki sa de komite pe fer, in fer nou dekouver en kantite keksoz. En kantite keksoz ki nou menm nou dir, be sa pa ni konmsi fodre met legan pour rezourd. Can be done. E mon kontan mwan, ler nou diskit ek Prezidan sa bann issues, be li nou ti krwar pa pe tande, in tande li, in ekoute e la i pe met sa de tribinal devan. Pour mwan, mon welcome sa de tribinal. Sa de tribinal, i pou tous en kantite ka ki pou devan nou, i fer nou louvraz vin pli fasil, e i fer nou bouz pli vit devan. E mwan, mon krwar pour dir avek en volonte ki Prezidan i annan, e ki pei, e nou, nou Lasanble, nou siporte, e i a fer ki sa bann issue depi problenm dan militer, paramiliter, lapolis, bann labi ki'n kapab annan, e sa bann konpansasyon later, ki nou vwar kantite case ki genuine, genuine, kler. So, sa bann issues i ava ganny rezourd dan en fason koeran e dan en fason vit. E mwan, mon krwar ki ler nou'n tir sa dan semen, nou issue linite, rekonsilyasyon, i pou'n al lo en lot letap, lo en lot nivo ki pou permet nou pei grandi ankor plis. Mr Speaker, i annan en issue ki mon le osi koz lo la, e sa se sa kestyon kou lavi, cost of living. Sa kestyon kou lavi, Mr Speaker, i en deba ki lontan sa. En deba ki toultan nou pe diskit lo la, me nou bezwen anmenn keksoz konkret e i bezwen tous nou dimoun. Dernyen kou nou annan mosyon ki nou'n anmennen dan Lasanble. Me nou'n dir nou bezwen war konkretman. I pa kapab zis nou koze, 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 me selman ler nou, nou pe koze, cost of living dan Sesel i monte. Me prezan, i annan bann kontradiksyon, si nou pa fer atansyon ki pou kapab arive. I fer ki, si nou pou revwar saler, parey pe ganny propoze, sa kestyon saler pou ganny revwar, fantastik. Savedir dimoun pou ganny plis larzan dan son lanmen. Ki ou fer ek plis larzan dan ou lanmen? Ou aste plis keksoz. Si ou aste plis, e nou, nou pa fer sa bann keksoz isi, savedir ou bezwen enport plis. Pei bezwen enport plis. E enn fwa ki ou enportasyon pou ogmante, i pou vedir ki sa bann problenm marsan i pou ogmante, bann lezot issue pou ogmante, e cost of living i pou al ogmante akoz nou pa prodwi sa kantite larzan pou match avek sa ki nou pou depanse. Sa i kler, i en catch 22 ki nou pou tonm ladan. Me nou kapab sorti ladan, akoz mwan mon krwar pour dir sa issue donn, ogmant saler, i bezwen ganny fer. Me li i en bout dan sa serk la. E alor i annan lezot bout ki bezwen ganny mete ansanm pour fer sa serk konplet, pour fer ki sa issue cost of living, kou lavi la, i vreman ankre dan nou sosyete, i tous nou dimoun, nou dimoun i benefisye. Alor la i annan lezot zwe. Nou war pour dir lentere labank i pou desann. Lentere labank desann, i vedir ki labank i kapab donn loan plis dimoun. Dimoun osi i kapab, si lentere lo loan i desann, loan dimoun kapab pran plis, e nou Prezidan i dir labank get dan prodiktivite, dan sekter prodiksyon. Fantastik, e sa i tonm anliny avek sa ki'n koze lo lagrikiltir. OK, i ava annan plis lenfrastriktir lo kote lagrikiltir, 50 milyon ganny mete, e lenfrastriktir i enportan dan lagrikiltir, bezwen ganny fer vitman. Pran labatwar par egzanp. Lontan nou pe dir bezwen annan en labatwar. La ziska ozordi Le Rocher, son labatwar i pa kapab ed nou bann fermye. So sa i bezwen en keksoz primordyal e vitman ganny fer korekteman, en labatwar enportan pour ki nou sekter lagrikiltir i pran souf ankor. Alor, sa kestyon lenfrastriktir i enportan, e training pour nou bann fermye, pour nou bann peser, konmsi ki sa devlopman i a kapab ganny fer ki prezan i ava annan en ogmantasyon dan prodiksyon. Ogmantasyon dan prodiksyon, e nou, nou pe dir prodwi poul, poul e kantite poul, e leres keksoz, prodwi a baz organik e tou, prodwi pour nou kapab menm eksporte. Akoz mon asir ou bann pei dan larezyon, olye enport sa bann poul sorti Brezil, i ava pran nou poul ki si nou dir li sa napa sa bann zafer ladan. OK, menm zafer avek nou lezot manze. E sa i a fer ki nou ava redwir lo enportasyon. Tan ki nou, nou pa ogmant nou prodiksyon, nou pa pou kapab fer desann lenportasyon. Alor, dan sa ka, ler lenportasyon a desann, prodiksyon i a monte, la nou a kapab war en sans kot nou pri lavi i ava kapab desann. E en lot zwe, en lot bout dan sa zwe, se zisteman consumer protection, konmsi laba kot Fair Trading, laba zot bezwen ansanm avek Consumer Protection donn en koudmen pour ki lalwa i ganny revwar e ki i annan en rol enportan e aksyonnen vizavi bann boutikye, bann marsan ki fer vini, sa ki enporte, sa ki fer vini. Me sa i pa zis dan kestyon komodite ki nou aste dan laboutik. I en kestyon dan sekter konstriksyon as well. Sekter konstriksyon i ser en kantite. So i across the board, i bezwen en travay konpreansiv ki ganny fer dan sa direksyon ki nou swete. Alor i ava annan bann diskisyon, mwan mon ti ava kontan ki sa i ganny anmennen lo nivo kominote, ki annan bann regional meeting ouswa district meetings ki ganny fer kot ou permet, ouswa bann landrwa kot i annan devlopman agrikol, ki permet, si ou le, dimoun partisip ladan e gouvernman li ekoute, bann lenstans dan gouvernman ekoute pour kapab pran desizyon e annan en keksoz konkret ki ganny fer kot dimoun i war ozordi tel prodwi i kout tan, la, atraver bann legzersis in desann, in kout tan, in vin pli bon marse. Koumsa dimoun i ava war pour dir wi, i annan keksoz konkret ki ganny fer la. Me tan ki nou pa war sa, e nou kontinyen koze, e apre son lannmen nou war pour dir i annan ogmantasyon dan pri, i pa donn konfyans nou pep. Dan sa direksyon, i annan dimoun avek inisyativ ozordi, avek inovativ, ki inove, i annan nouvo lide pour fer desann pri lavi. Sa bann dimoun, ler zot annan en proze, mon demande ki gouvernman i siport zot vitman dan sa proze. Pa tarde, akoz rezilta i bezwen deswit. Seselwa sa, i kontan war keksoz vitman. Dan sa direksyon, Msye Speaker, mon ti ava kontan mwan ki gouvernman i port bokou latansyon lo sa kestyon kou lavi. Me ler nou dir ki nou bezwen fer, ki nou pe fer desann lentere labank e pour permet dimoun kapab pran loan, e la mon war pour dir nou bezwen fer atansyon ki nou pe fer, akoz si nou pa fer atansyon, nou pou pran serten desizyon dan en kote ki bon, me lo lot kote ou blok sa dimoun pour pran loan. Akoz mon pe dir sa? I annan en keksoz laba kot labank laba, i apel Credit Information System, CIS. Laba li, si ou'n garanti en dimoun, Msye Speaker, e sa dimoun li tarde pey son loan, ouswa pa'n peye, ouswa pour en rezon, kantmenm li i annan, si ou le, bann garanti ki kapab ganny servi kont sa loan ki'n pran, me lefe ki ou non i laba, e li'n deside pa pey son loan, ni ou pa pou ganny loan. E sa i en problenm. E nou demande ki gouvernman i get, lotorite i get vitman ladan, ki permet konmsi ki sa Credit Information System i pa vin en keksoz ki anpes Seselwa ganny en loan. I pa anpes nou le promot bann pti e mwayen antreprener, me zot zisteman ki pou tonm ladan. E sa vedir ou pe dir larg zot dan en kote, larg zot lanmen, lo lot kote ou pe pran zot de lanmen, ou pe anmar deryer avek sa Credit Information System. Son lentansyon i bon li, pour bann ki vreman bann move peyer. Me labank i devret revwar sa fason ki i met bann garanti lo bann loan. En dimoun ki annan en propriyete in met garanti, ou pa bezwen fer li al garanti en lot dimoun pour garanti li ankor. Konmsi bezwen sa bann keksoz ganny revwar e ganny senplifye. Mwan, lo kestyon senplifye, mon kontan sa KIS mwan. KIS. OK? Pour nou fer li fasil, Msye Speaker. OK? Keep it simple. E i pli bon koumsa. Mwan menm, mwan lot zour, letan nou ti pe koz lo tax dan nou Lasanble, mon'n dir nou bezwen en sistenm tax ki senp. E mon kontan gouvernman pe pran desizyon pour pa ogmant tax. E fer li senp, ale nou pran nou pti bout ki ou bezwen avek sa biznes. E koumsa, mon krwar nou ava ganny ase larzan pour nou kapab bouz devan. Sansan, nou pou bite. E alor, Msye Speaker, mwan mon krwar ki sa kestyon tax collection, i bezwen annan improvement, e improvement enorm, e vitman. Nou bezwen pe kapab fer ki nou kolekte plis tax. Kot nou pa pe anmase, nou bezwen al anmase, e nou bezwen revwar serten keksoz ki, serten fason kot nou fer keksoz dan nou pei. Akoz anmenmtan nou pe dir tou sa, nou bezwen kree en baz pour ki dimoun i annan konfyans dan nou. Piblik i bezwen annan konfyans dan devlopman son pei, dan bann loan ki i pe pran, me anmenmtan envestiser osi tou. So letan ou keep it simple, keep it simple osi pour the ease of doing business, i bezwen senp li. Ki pa vin difisil, konplike pour prop nasyon fer biznes kot li, e osi pour envestiser letan i vini, si i vini, i bezwen war pour dir la ou pa pe anpay li, e ki konmsi nou pe kapab al devan vitman. E la nou demande ankor, i retourn back lo sa bann enstitisyon, bann lenstans ki'n ganny kree, ki devret pe fer laswivi dan tou sa, nou demande ki alor zot donn Seselwa en pli bon deal, en fason ki nou kapab bouz, konmsi donn konfyans ki nou kapab bouz devan pli vit e pli byen. Mr Speaker, i anmenn mwan osi pour koz lo, ler nou lo sa kestyon larzan, kestyon tax, e akoz tax money osi la, Prezidan in dir, i pe met devan nou ki kapab annan, i pou annan en fon dan lekel, mon pa konnen si pou apel fon kanpanny, me ki pou al tonm avek Electoral Commission laba. E kot larzan pour kanpanny eleksyon i ava al ladan. Pour mwan sa mon kontan. Mon kontan akoz nou bezwen fer atansyon e fer sir ki dan nou pei pouvwar larzan pa anpes nou partisip dan politik. Akoz lepep ki pou bezwen vote, pa larzan ki pou bezwen vote. So alor mwan, mon krwar pour dir larzan i bezwen ganny donnen dan sa fon avan eleksyon, non pa apre. Me selman nou bezwen diskite pour war byen son mekanizm, ki mannyer nou pou fer li, me selman i a byen akoz i ava anpes ki serten dimoun, or isi, deor, pa konnen kote, anpes nou politik ganny mal vizyonnen e ganny mal met an pratik. Nou tou nou vwar, i en nouvo depar politik, en nouvo vizyon ki nou pe met an pratik, an aplikasyon. E dan sa sans, en nouvo vizyon koumsa, i bezwen ganny mete korekteman. E pour mwan, mon kontan letan nou pe vwar pour dir, prezan, nou bezwen konmsi fer en keksoz proper, en keksoz de prop, en keksoz ki nou demokrasi li menm, i a grandi dan en bon latmosfer, i a grandi dan en bon sitiasyon, e ki a fer ki nou pep i a kapab partisip dan politik, menm si i napa larzan, menm si i pa milyonner. Sansan ki kapab arive, i kapab kree en sitiasyon vreman danzere, kot ou kree en sitiasyon kot larzan i kapab zwe, li ki determin ou politik, li ki determin, an plen pei in ariv koumsa ozordi, epi son pep i dan problenm, i dan gro problenm. Msye Speaker, mon kontan mwan ki nou pei, nou Prezidan i vwar dan sa direksyon. En lot pwen, Msye Speaker, avan mon fer konklizyon lo sa issue ki devan nou, lo sa diskour Prezidan, se ki sa speech la, sa diskour ozordi, i donn nou hope, i donn nou lespwar. Lespwar dan tou sa ki nou fer. E sa lespwar i vin dan partisipasyon nou pep dan son politik toulezour, dan son lekonomi, parey mon'n dir, e dan bonn gouvernans. I donn nou lespwar akoz atraver tou sa mekanizm ki'n ganny etabli e ki pe kontinyen ganny etabli, i annan latransparans. Latransparans i pe vin en norm di zour. E rann kont, rann kont i la. E baze lo sa trwa prensip kardinal la, Prezidan i dir, pa bezwen ki nou vin micromanage nanryen e personn. Lasanble, pran ou lendepandans, pran ou lotonomi plito, pran ou lotonomi, fer marse ou Lasanble, ki a vin nou Lasanble, nou tou nou a happy, nou kontan, nou Lasanble pe travay. Fer marse nou bann lenstans, nou bann sosyete sivil, nou bann lantrepriz piblik, fer marse, baze lo sa trwa prensip, bonn gouvernans, rann kont e latransparans. Pour fer ki nou pep i benefisye e vwar li ladan. I osi, i a war konman nou Legzekitiv i vin nou Legzekitiv. I osi, i annan son par ladan. E byensir, Zidisyer i la menm lo bor nou, Msye Speaker, e nou, nou embrace nou Zidisyer, nou dir nou Zidisyer, ou osi, ou la avek nou, ou lot pilye nou sosyete. Si parfwa en keksoz i sorti en pe mal, ki ou pran li en pti pe mal kot Lasanble, silvouple, nou pou koze, annou koze. Nou, nou napa nanryen dan nou leker kont ou. Nou, nou anvi travay ansanm e se dan sa lespri, dan sa lespri bonn gouvernans, rann kont, latransparans e koze, koze, nou anvi diskite, nou anvi koze pour nou kapab aranz nou sitiasyon pour fer ki sa sapit ki nou pe ekrir ansanm, Msye Speaker, i ava en sapit ki zenerasyon apre zenerasyon nou pep i ava vwar pour dir sa sapit i pa en sapit ki zis Prezidan Faure tousel, me i en sapit ki Prezidan Faure i pe fer avek lepep Seselwa. E Prezidan Faure pe fer sa sapit, i pe ekrir sa sapit, sa nouvo sapit, pour ki in met Seselwa e Sesel premye. In met Seselwa e Sesel avan tou. I met Seselwa e Sesel konman nimero enn e i dir koumsa Bondye i a vwar pour dir nou pei i pli gran ki nou, nou pep i pli gran ki nou, e nou osi nou a vwar dan sa loptik, dan sa direksyon, avek lagras Bondye, pour nou kapab al devan konman en pep, konman en nasyon, dan linite, dan prosperite. Avek sa, Mr Speaker, mon ava dir ou mersi e mon kontan ki dan sa direksyon, dan sa lespri, dan sa larmoni, nou kapab anmenn Sesel lo sa lot letap avek sa sapit ki nou pe ekri ansanm. Mersi bokou.